Kwinyanga ephelileyo abemi boMzantsi Afrika bothuswe yimbalelwano nedale ingxwabangxwaba ivela kumkhuseli woluntu isiya kumongameli. Kule mbalelwano uvakalise ukungaxoli ngendlela ingxelo yakhe engembolo lwasenkandla enikwe ingqwalaselo ngayo. Sithetha nje umongameli uphendule ecebisa ukuba uThuli Madonsela abuye umva ayeke inkqubo yepalamente. uZuma ubhale wathi, "Ndilinde iziphumo zenkqubo yepalamente ndikwacebisa ukuba nawe wenze njalo uyekele eli ziko libalulekileyo lwentando yesininzi lenze umsebenzi walo." Umongameli ke uthi ukuba kufuneka abuyise imali yabarhafi beli nesetyenziswe ukulungisa umzi wakhe, lo mba kufuneka uphathwe ngumphathiswa wesipolisa. Kweli nqanaba ukuba kufuneka ndihlawule okanye ndingahlawuli andinakuzigwebela ngaphandle kokuba ndinyanzelwe liziko elithile. Ndibona umphathiswa weziko yesipolisa njengoyena mntu umele ukwenza lo msebenzi. Kule mbalelwano umongameli ugxinisisa ukubaluleka kweofisi yomkhuseli woluntu ukuqinisekisa ukuba abasemagunyeni bayaphendula ukuqinisekisa inkqubo enyulu yentando yesininzi. Kodwa uthi akangqinelani noThuli Madonsela ukuba ingxelo yakhe ngumthetho. Ngokuzithoba andifuni ukungqinelana nembono yakho yokuba ingxelo yomkhuseli woluntu ngokomthetho akufunekanga iphendlwe okanye ihlalutywe ngumphathiswa okanye yikhabhenethi. uMadonsela ungqinile ukuba uyifumene le ncwadi kamongameli kwaye uthi usayinika ingqwalaselo. NguZikhona Tshona, eRhawutini.